سلام و خوش اومدید به مستر گیم تیوی. امروز در خدمتتون هستم با قسمت بعدی از گیم پلی بازی اساسینز کرید والهالا به صورت ترجمه همزمان. فراموش نکنید اگه از این نوع گیم پلی های به صورت ترجمه همزمان خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و کانال های دیسکورد و اینستاگرام ما رو که لینکشون در پایین در قسمت توضیحات ویدیو هستن فالو کنید. در قسمت قبلی اگر یادتون باشه تونستیم اون پادشاه خائن رو بکشیم، همون که با اوزوالد پادشاه برحق جنگیده بود و به اسیرش کرده بود. اون رو کشتیم و الان هم اوزوالد برگشت و میخواد که با همون خانم که قرار باشه ازدواج کنه و الان باید ظاهرا به مراسم عروسی اونا بریم ببینیم که اینطوریه یا نه. بله خب ببینیم با فست تراول میتونیم بریم یا نه. بله با فست تراول هم میتونیم بریم. میگه مقدمات عروسی رو آماده کردن، همونطور که میبینید همه جا رو گلکاری کردن، ظاهرا یه جورایی خودشون رو برای مراسم عروسی آماده کردن. خب بریم ببینیم که چه خبره. What do you see, Sunan? همه جا رو خوشگل کردم. ایوار خیلی خوشحالم که اینجایی. دوست داری که شاهو منتظر نگه داری؟ آخرش رسیدم؟ نه نگرانت بودیم. میگم که من قولم رو انجام دادم. بهت گفتم که تو رو پادشاه میبینم و الان پادشاه شدی. بدون تو من مرده بودم. یک نامودی دیگه برای انگلیه شرقی. خوب به نظر میرسی، مثل مردی که با یک زن قدرتمند ازدواج میکنه. خیلی نگرانم. از همه نبردهایی که انجام دادن نبرد با خودت سخت‌ترین نبرده. خب ظاهرا این هم کلیساست تو مراسم ازدواجه. قدش از خانم کوچیک‌تره.
اینجا شما رو زن و شوهر اعلام میکنم. تو رو اسوالد المنهایم اعلام میکنم، پادشاه برحق انگلیای شرقی و این خانم زیبایی این سرزمینه. انجامش دادی. الان یه پادشاه داریم در انگلیای شرقی. خودت از این بیرون نکش، با هم انجامش دادیم. به رویاهات برگردیم. راهمو خیلی وقت پیش از دست دادم. نمیخوام اینجا باشم، نمیخواستم. توی رویاهام من کشتی نوردی میکنم، یادته؟ دوباره اون زندگی رو میخوام. بخوای یا نخوای، وقتی زمانش برسه تا اون زمان بیا که بنوشیم و جشن بگیریم. خب الان نوشته که از جشن لذت ببرید. ببینیم که چه کاری برای انجام دادن داریم. یا به سلامتی بخوریم ایوار. خب این برادر همون عروسه. Your fist is without ale. Let us address that. Surely a special kind of metal is required for drinking before the new king? A metal not unlike your own. To Odin and his endless glories. سلامتی اودین و افتخارهای بی پایانش و پادشاه جدید. امیدواریم که پادشاهیش طولانی باشه و خوب. بد نیست. فکر میکنم اگر تلاشم بکنی نمیتونی بیشتر از من بخوری. حماقت نکن. یک چالش، نظرت چیه؟ میگم که نه، الان نمیتونم، نمیخوام. وقتی ذهن تو عوض کردی، تصمیمت عوض کردی، بیا همینجا. Eivor, care for a challenge? Eivor! Wolf-kissed, gaze upon my pots. They stand so strong. این ظرفا خیلی محکمن و انگار نمیشکنن. میگه نه اینطوری نیست، تیرای من محکم میرن داخل. تو بعد از این همه خوردن فکر میکنی میتونی برنده بشی؟ میگم که آره، بهت نشون میدم. شاهد باش، مست بیارزش. That's it. As with everything, an easy task for the wolf. یک کار آسون بود. Barely a challenge. یا اصلا چالشی نبود، تاثیرگذار بود. Now go enjoy the party. الانم برو از نمایش لذت ببر. حالا میگه باید فینه رو از سقف بیاریم پایین. همونجا اون بالا میبینید رفته بالا.
Some sweet wine. The Saxon god wanders somewhere. خدای ساکسون I haven't seen him. اینجاست، I like to نمیبینمش. say he moves with mystery. دوست دارم بگن که با رمز و راز میاد و میره. The moon. It moves ماهو some ببین. trouble now. But one day it will be eaten by a giant wolf. یه and the روز یه nights گرگ will be بزرگ اونو black میخوره rebel. و شبا تاریک میشن. حالت خوبه؟ I've tasted glory once دوباره again. افتخار پیدا کردم. And it was good. مزه افتخار رو چشیدم و I'm خیلی glad خوب to بود. hear it. Now, خوشحالم I میشنوم always حالا. felt like Skull Hati, chasing and trying to fulfill Halfdan's wishes. But now I've caught my sun and moon. همیشه I've got خواستم them خواسته های and هفتن رو I- برآورده کنم ولی الان ماه خورشید خودم رو گرفتم. You can let them go. Sail to a further shore. برو به یک ساحل دیگه Don't you سفر remember? کن. Fire starter. سفرم در والهالاست، یادت نیست؟ Come on. Let's get you to solid ground. زود باش، بیا تا رو ببریم پایین. Everything's همه spinning. چیز میچرخه. الان باید ببریمش پایین. You're very strong. You're very large. یه خیلی قوی هستی، میگه تو هم خیلی سنگینی. Sorry for this, Eivor. متاسفم به خاطر این ایوار. Had one last glory. یک افتخار آخری رو میخواستم. الان باید خوشحال باشم. خوشحالم. ممنونم. It need not be the last. امیدوارم آخریش نباشه. نه آخریش نیست. The boar represents fertility. خوک نماد باروریه. اینو میدونستی؟ As does Freya. What's your point? مثل فریا. منظورت چیه؟ تو من تحت تاثیر قرار دادی. تو با هوش و ذکاوت مبارزه میکنی. قدرتت، شخصیتت، مهارتت. ولی با وجود این تعجب میکنم. چیزی در من بوده که تو رو تحت تاثیر قرار بده؟ Whether they are aware of the lesson or not. حتی یک احمق هم یه چیزی برای تحت تاثیر قرار دادن داره. میتونم بهت نشون بدم که چطور شمشیرم رو با دستم میگیرم. خب میگم که من در این کارا نیستم، حالا ظاهرا به استمراض یه جورایی علاقه میکنم. Sheath your plow sword, bro dear. I'm not interested. You thought... No. No. I wasn't serious. میگه جدی نگفتم. حالا Drink and be merry. بیا Well, I had a few friends. بنوشیم. Wait, did you hear? Did my brother just call me? I think he... You know I should go. فکر کنم برادرم برادرم منو صدا میکنه، باید برم. Enough fun and games. خب الان I should see how Oswald is doing. میگه بسته بازی کردم، باید برم ببینم اسوالد چی کار میکنه. Eivor, I'm about to address our guests and I'd like you to be there. میخوام صحبت کنم با مهمونا، میخوام تو هم اونجا باشی. And have you had enough یک fun? مهمونی خوب بود. میگم آره، برای I'm ready to hear سخنرانیت you address your آمادم. kingdom. Good. Come. Join me. بیا به هم ملحق شو. Friends, honored guests. دوستان، مهمونا، We've pushed through hard times. از زمان Seems like سختی all عبور we've known is کردیم، loss and suffering, but it is not conflict that binds us. ولی جنگی نیست که ما رو به هم May we پیوند always میده. favor compassion, even when our enemies refuse its boon. So to my Dane friends and neighbors, I give thanks for the bravery you have shown during our از collective دوستانم struggles. تشکر My fellow میکنم Christians, may we دوستان continue مسیحی standing as examples of our که Lord's در grace. کنارمون ایستادن. Lights in the dark. روشنایی I در see East تاریکی. Anglia's future right here, آینده right now, آنگلیا شرقی in رو all of همینجا you, Dane میبینم. and Saxon alike.
to our future. در همه شما به سلامتی آینده And to Eivor. و به سلامتی Without ایوور. whom none of this would have been بدون possible. اون این چیزا امکان پذیر نبود. از طرف انگلیای شرقی این حلقه رو به عنوان وفاداریمون به قبیله ریون و همه کارهایی که برامون انجام دادی Do you have امروز any بهت words of میدیم. wisdom for us? میخوای برامون سخنرانی کنی؟ میگم که اوزوالد یک مرد خوب و یک شاه خوب میشه. Oswald, you would not have been my first choice as king. nor اولین my انتخابم second. نبودی به I عنوان thought you شاه، دومی هم weak, نبودی. فکر میکردم bendable, without ضعیفی. resolve. But not all men are as they first appear. اما مردا رو همونطوری که میبینیم به نظر میان نمیشونیم بشناسیم. او دانش و شجاعت داره، تمام چیزایی که یک مرد برای شاه شدن لازمه داره. شاهی که انگلیای شرقی مستحقشه. به سلامتی پادشاه خوب اوزوالد. Okay, everyone. باشه. The bridal race starts now. مسابقه شروع میشه. You all have to lose to the bride and groom. همه باید به Quick, brother. دوماد و عروس ببازید. الان دارن مسابقه میدن ظاهرا. You lost. تو باختی. It was a beautiful wedding, Oswald. عروسی خوبی بود اوزوالد. Thanks to مثل همون you. چیزی که گفتی، به لطف تو همه چیز خوب بود. میگم که بهت ایمان دارم It won't be اوزوالد. easy putting the pieces of East Anglia back together. But you won't be alone. تو در این کار تنها نیستی در صلح این منطقه. اونا باهات میمونن. Thank you, Eivor. ممنونم ایوور. Don't know what to say. نمیدونم چی بگم. When we met, I spoke of an alliance. Will you hold to the oath you made? وقتی با هم ملاقات کردیم از یک اتحاد صحبت کردم. امیدوارم که پایبند باشی. هستم. There will be a day when I انگلیای come شرقی رو دوست خودت بدون. وقتی لازم بود روزش اینجا Until میام. next time. خداحافظ دوست خوبم. تا بعد. I should find Finia. Say goodbye before I leave. باید فینیه رو پیدا کنم و قبل از اینکه برم ازش خداحافظی کنم. Ah, greetings, Eivor. You're missing the festivities. I've had my fill. یه بسه It's as much yours as it is Oswald's. اندازه کافی I was a دیدم. crumbling man, Eivor. Before all this, I thought I'd die a tide. قبل از اینا فکر میکردم که به زودی میمیرم. Now, my heart و الان is bright. قلبم روشنه. Fire. I want با to آتیشی live که جدیدن پیدا die کردم. fierce. میخوام که سخت زندگی کنم. Sail with me. My ship با will من always use a wise head and a strong مسافرت کن. axe. کشتیم برای تو جا داره. Together, با هم؟ Together. آره با هم. I'll gather my things. چیزامو جمع و جور میکنم. خب اینم بهش ملحق شد. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. الان باید پیش رندوی برگردیم و میگه خبرای خوب رو بهش بدیم. It's good that
Oswald married a Dane. I'm tired of fighting. ببینیم میتونیم از فست تراول پوینت استفاده کنیم. بله میتونیم. حالا برگشتیم به همون محل اقامت خودشون. باید بره و به رندوی گزارش بده، همون همسر سیگورد. Roland, Holger, why all this shouting? چرا داد و بیداد میکنید؟ چی شده؟ Eivor, Sanctir. I ایوار، heard shouting. Is something wrong? شنیدم فریاد میزنید. چی شده؟ ازم دزدی کرده، میخوام مجازات بشه. Rot disappointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? وقتی یه گاو داره غذا میخوره دزدی میکنه؟ Will you? این کار به قضاوت نیاز داره. میخوای این کار بکنی؟ Of course. البته. From the beginning. از اول لطفاً. Well now, there is no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? فکر میکنم چیزی باعث نشده که روی صندلی نشینی. در غیاب سیگورد چیکار باید بکنیم؟ باید خودشون بذاری کارشون حل کنن. خب از اول شروع کنید ببینم چی شد. من شروع میکنم. این منو متهم کرده. Silence, please. سکوت. I will hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? خب میگم که از تو شروع میکنم. Rowan, tell me your version of these events. تو چی میگی ببینم؟ As you are aware, Holger and I are neighbors. ما همسایه ایم. Catch him at my stables, stealing توی my استبلم tools. گرفتمش، داشته غذاهای ما رو Holger, میدزدید. let him speak. بذار صحبت کنه. Stealing, borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he همیشه بهش pleased. اجازه دادم که I از چیزایی greatly که میخواد admire your استفاده کنه. generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. اما این صبح از محدوده خودش خارج شد. I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail, bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. یکی از But when I چیزا peered across the lane, there he was, صدمه gripping دیده a و به horsetail اون brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of painting, Rowan. I was painting. اون مشکل میگه داشتم نقاشی میکردم. You see, such willful arrogance. It will take ages for Ilgefu's tail to reach its former length. I میگه demand دم اسبمو compensation. بریده، خیلی طول میکشه تا دوباره در بیاد. فهمیدم، ممنونم. خب میگم دفاع تو چیه Let me hear your هولگر؟ side. Eivor, ایوار، you have known me as a skald for years. منو برای سالا You میشناسی. have seen how my poems bring life. میدونی and که joy and شعرام wisdom چگونه to our زندگی people. بخشن. And you با know دانشم. that my work requires a certain میدونی که کار من به یک آزادی خاصی نیاز داره برای استفاده از منابع خاص محدود. باید از چیزهای خاصی استفاده کنم. دم اسبمو بریدی تا قلمو درست کنی؟ همونطور که گفتم. I realized that my latest piece required delicate brushwork. امروز صبح فهمیدم که به یک قلموی خاص نیاز دارم. به یه چیز خاص‌تر، نرم‌تر نیاز داشتم. تا یک قلموی خوب بسازم. به موهای خوبی احتیاج داشتم. موهای اسب.
You clipped Alfgafer's tail to the rump without asking. جمعش از ته بریدی بدون اینکه چیزی بپرسی. نمیخواستم بیدارت کنم. ممنونم هولگر. فهمیدم. به اندازه کافی شنیدم. اسبم الان شبیه احمق به نظر میرسه. مثل یه میمون شده. باید یه کاری بکنه. مو رو به زیبایی ربط نده. دوباره رشد میکنه. ساکت باشید، هر دوتاتون الان گوش کنید. خب میگم که هولگر راست میگه. نمیخواسته بهت صدمه بزنه. دوباره راست میکنه و تو هولگر ازش عذرخواهی کن. باید عذرخواهی خوبی باشه. I do offer my utmost apologies. عذرخواهی میکنم. And to Algifer, most elegant of mares, I dedicate my finished. کارم و وقتی تموم شد بهت میدم. Respectively a king of men and a queen of horses, and I exalt you. I am. واقعا متاسفم تو پادشاه مردا و ملکی اسبایی. این برات کافیه؟ آره قبولش میکنم. عذرخواهیشو. پس بیایید تمومش کنیم. اینجا کارمون تموم شده. به خونه هاتون برگردید. I will return your tools and offer you one of my paintings as a sign of goodwill. الان باید بریم و به رندوی گزارش کارمون رو بدیم. Oh, hello, Eivor. سلام Good ایوور. day. That Holger, he is quite a character. هولگر شخصیت عجیبی داره. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not دنیای walk زندگی too far میکنه که without خیلی that. عجیبه. I need you right where you are. اینجا بهت احتیاج دارم. That King Oswald has pledged his loyalty to us. انگلیس انگلیا با ماست الان و پادشاهش We'll call you soon. با ما متحد شده. خب این منطقه رو هم با خودمون متحد کردیم. Some interesting news. King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to install him as alderman there. میگه اون پادشاه قبلی، منطقه قبلی پادشاه نامشروع رو تبعید کرده. The rest he will need to figure for himself. One more thing. I do not know if you heard, but Sven passed away a short time ago. یه سوند فوت کرده. نمیدونم شنیدی یا نه. میگه نه نشنیدم. تووی چطوره؟ It has been rough on her. آره She اوقات spends سختی quite a داره. lot of time at his burial mound. Speak with her if you have the time. اگه زمانش رو داری باش صحبت کن. ببینیم الان میتونیم کار منطقه بعدی رو شروع کنیم یا نه. I want to see the alliance map. ظاهرم به قدرت بیشتری نیاز دارن کار این مناطق و ببینیم که قدرت ما چقدره. I have changed my mind. Randvi, are you well? میگه تو حالت خوبه؟ Seem distant. دور به نظر میرسی. خوبم. Only a little tired, ولی but کم well خسته ام ولی خوب enough. میشم. Shall we look at the map? Not until you tell me what is باید wrong. بهم بگی چی Oh, I شده. think I have. I feel somewhat trapped in this room and this احساس میکنم settlement. تو and تله this افتادم life. توی این اتاق و توی این Cannot help you مکان. with your life just now, but نمیتونم تو زندگیت I can get کمکت you out of کنم. this room.
What do you say? ولی میتونم از اینجا ببرمت بیرون. چی میگی؟ There's much work to be done. کار زیادی دارم. بس دیگه. Forget about alliances and اینا responsibilities رو for just فراموش a few کن. hours. مسئولیت رو فقط برای چند ساعت. میتونم ببرمت به یه جایی. یه جای نزدیک. تا جوت عوض بشه. خوبه؟ And too far to consider just now. But thank you, Eivor. Maybe another ممنونم time. ایوار. شاید یه وقت What دیگه. was it you needed? Randvi, take a break. بس دیگه استراحت Let's کن. make for Grandbridgeshire. بیا بریم Get گرندبریجشایر. you out of this musty room. تو از این Do you اتاق mean بریم now? بیرون. الان؟ Right now? همین الان؟ Of course. البته. You said you were tired of گفتی all که خسته this. شدی. So why not stretch your legs and fill چرا your یکم lungs? استراحت I did نمی‌کنی؟ ask, didn't I? You're right. Lead the way, باشه Eivor. پس بریم. Follow me. دنبالم بیا. We won't take the long ship today. This trip is for us. Just امروز از کشتی استفاده نمی کنیم. فقط خودمونیم So امروز. long as I get some air and sun, I will میگه نه be مشکل fine. ندارم. I spend too much of my day in the longhouse. we will need to cross the روزای river at زیادی رو some اینجا point if we want گذروندم. to enter Grandbridgeshire. If you know a better way, I would love to hear it. اگه یه جای بهتری Is رو swimming not an میشناسی Swimming. I میتونیم don't شنا know. کنیم. شنا Are you کردم. joking? A شوخی boat or a میکنی؟ horse would always do, but I'm not opposed to the more traditional methods. با روش‌های سنتی تر مخالف نیستم. حالا ببینیم که کجا میخوان برن. گرندبریجشایر گفت. ببینیم از اینجا میتونیم بریم. درست داریم میریم. Hey! Oh my... It really is. ببینیم درسته. خب باید از سمت راست بریم. I've not been this far east of the settlement. یه خیلی جای قشنگیه You اینجا. think safety awful? To live one's life in so small a pen, hear stories from you and the scouts without ever venturing further. Gods, do you smell that? The earth and the چقدر بوی air. It خوبی is میاد. good to be out here. خیلی خوبه این بیرون بودن. الان باز باید مستقیم بریم. Careful, Randvi. Have I been at the table so long that you forget how well I wield a sword? That was thrilling. Randvi the Ravager. I should clear a seat on my longship for you.
باید از اینجا بریم اون طرف. There. What is that? This is where the Summer Army retreated when Grantebridge was lost. They seem to have resettled the city in full now. Right, right. I know this land so well by its map, but to see it in person brings it to stunning life. A Roman marvel. This water smells off. You get used to it. I do not wish to. A Roman marvel. I will not soon forget this sight. ظاهراً سوار نمیشه. برگردیم همونجا. And here we are. Welcome to Grantebridge. رسیدیم. خوش اومدی به Make گرانبریج. our way to the Longhouse. Oh, it's bigger than I imagined. بزرگتر از چیزیه که تصور میکردم. Beautiful. And زیباست. everything seems quite new. Under so همه much چیز guidance, جدید به نظر the Summer میرسه. Army built this town up from a small village. They wanted اینجا a را از hub یک روستای straight near London کوچیک and a ساختن. launching point for incursions into Wessex. Well, it is impressive. Some interesting architectural ideas here too. یه چی جای قشنگ و جالبیه. ما باید از درش بریم داخل ظاهرا. Well, is that Eivor I این see? خودتی ایور؟ It's been quite a while since I've seen your face زمان around زیادی here. گذاشته از وقتی دیدمت. I know you, I think. میدونم One of Soma's loyal men. یکی از افراد Magni, is it? Yeah. وفادار سوما. خوب بیادته.
This is Randy. خوشحالم میبینمت. این رندویه، دوست قدیمی. Well met, Randy. Eivor seems to have خوشحالم. a preference for befriending lovely women. You know, I noticed the same thing. I expected more people about Magni. انتظار افراد بیشتری رو داشتم. Someone rounded up some warriors and took them west. She's hoping to open a new trade route with oxen of order. شما میخواد یک تجارت رو با یه جای دیگه را بندازه، برای همین افراد رو جمع کرده. What sort of trouble? چه مشکلی پیش اومده؟ یه سری دزد این اطراف کمپ کردن. همه بازرگان ها دزدی میکنن از همشون. That could cripple your town. اینجا پخش شده. حتی لعنتی ها اسب منم دزدیدن. خب میگم که خوشحالم اگر بتونیم کمک کنیم. We can take care of them, Magni. And if we don't find your horse, we will steal you a new one. اگر اسب تو پیدا نکردیم یک جدیدشو براش میاریم. هرچی خواستید از اونا Consider the بردارید. matter handled. Eivor, این مسئله رو حل we شده have a بدون. camp to raid. یک حمله داریم که باید انجامش بدیم. خب باید بریم و دزدا رو بکشیم. The bandits are camped on a river, he said, east of the water's edge. که نزدیک رودخونه کمپ کردن. Is that your idea of a pleasant ride through the country? It must be. I surprised even myself. Away from the table for a day and already you are lusting for blood. A feeling you must know well, no? همین الان I have always تشنه wanted to experience the world خونه، as همین you که do, از اینجا. and now I will. Unless you have a more interesting day planned for us. خب باید بریم اینجا. And clear these bandits. But do not be rash when we find them. The Raven clan needs your steady hand. Yes, indeed, my lord. I shall follow your order to the اینجا letter. وقتی پیداشون کردیم If I did عجله not know any نکن. better, I would say you're teasing me. Oh, certainly not, Eivor wolf-kissed iron-fisted Drenger. I would never tease one with such commanding authority. خب از کجا بریم؟ Survey the area, Sunan. اینجا میتونیم بریم. ظاهرا این کمپشونه. Bandit camp. All right, stay close and do as I do. نزدیک بمون، کاری که من میگم انجام بده. By all means.
I thought you wanted to do this in secret. You seemed hot for a battle, so here we go. ظاهرا فرماندهشون بود. اینم از این میگه تموم شدم. الانم ظاهرم باید رندی رو دنبال کنیم که اسبا رو ببری برای خیلی خوب بود. ما قهرمانای اینجا هستیم. جای دیگه رو سراغ نداری که بتونیم آزادش کنیم؟ باید برگردیم. بتونیم بنوشیم برای پیروزیمون. بیا اسبا رو تحویل بدیم. اگر تشنگی هنوز باقی موند یه نگاهی به اطراف میندازیم. مگنی ما مشکلت رو حل کردیم. مشکل دزدا رو واقعا کارتون خوب بود. اسبم رو هم پیدا کردیم. آره همین بیرونه منتظرتی. خدا رو شکر. ممنونم از شما ایور و دوست رندوی. هر کسی که هست همینجاست. میگه بیا اینجا اینو نگاه کن.
یکی Are you تشنشه. determined to get drunk? واقعا میخوای I am determined مست to کنی؟ get you drunk. میخوام تو رو مست Come کنم. on. بیا. Scared I will outpace you. To be honest, what are you playing at? A drinking contest. You یک versus چالش me. نوشیدم. Wolf-kissed versus table maiden. تو در مقابل من. Ranvi, we can do better than table maiden. میتونیم کارهای بهتر از این انجام بدیم. خوب باشه. All right, let us drink. Beautiful. نذار ببره. Too strong for you. You have my finger. Focus. Something after all. Oh, any more and I'll drown. Ha! I am the mead queen. میگه Slayer من of بردم. wolf barrels. I told you I would drink you under the table. So, are you satisfied? راضی My head شدی؟ is ringing like a bell. More than satisfied. Now come, we'll ride this off and take in the air as we head home. After just one more stop. Ranvi. الان برمیگردیم. فقط یه جای دیگه باید بریم. Close to home. We can stop for a look یک and then برج you will feel میریم me. اونجا. It's near the highest point of a hill just نزدیک south of the خونه است. settlement. Easy to spot, I'm sure. All right, one last باشه stop. فقط یه جای I دیگه. know it might not show, Eivor, but I am terribly excited. خیلی هیجان Oh, it زدم. shows. آره معلومه. Well, I do hope to see you again. Randy, return any time. I might have to, Magni. Thank you for everything. No, thank you. Safe travel. ببینیم الان کجا میخوان برن. I think you may have punctured poor Magni's heart back there. What can I say? Not the first, and it will not be the last. I name you Ranvi, slayer of bandits, یه breaker of اسم تو hearts. I میذارم. will sound قاتل it with pride. دزدا. Soon have I رندوی described this قاتل town دزدا. for. A desolate yet peaceful place. I am eager to see it. After a full day of action, finally you wish to calm down. I've had my fill of adventure. Time for a little rest. I was wondering something. Was there something more to your bond? You spoke of her with a particular راجع shine به in your شما eyes. صحبت کردید. چیزی Grew بیشتر very بین شما close, بود؟ Very quickly. Is that what you mean? No, I mean, did something چیزی happen? بین شما اتفاق افتاد؟ What sort of question is that? An این innocent چه نوع one. سوالیه؟ Innocent as a newborn babe. سوال بیگناه. Nothing happened between چیزی us. اتفاق نیفتاد. That is my answer. این جواب منه. I find that disappointing. If I were you, I might have tested the waters. Eivor, Dark spirits entangled torment by a us. hardy Jarlskona as she leads her army to victory and اگه prosperity. جای تو بودم یه جور دیگه رفتار میکردم.
Eivor, entangled by a hardy Jarl's Krona as she leads her army to victory and prosperity. A rather appealing match. Look there, that must be the tower. اینجا رو ببین، Take the هم bridge. برجه. ظاهرا اینجا همون جاییه که صحبتش رو میکردن. جای قشنگیه. Just as beautiful as some of our stories tell. Can you imagine همونطور how که it داستانا was میگن first built قشنگه. hundreds of winters ago? Sometimes when looking at a map, I imagine little people in their little armies traversing the land. And now, staring at these ruins, I imagine people of old, how they lived, never knowing what would become of their monuments. وقتی به مردم قدیم میگه فکر میکنم نمیدونم چطور I زندگی wanna view from میکردن. the top. Shall we? Lead on. بیا بریم بالا. یه باشه راه نشونم بده. Keep up! Mind where you put your fingers. These stones are old and weathered. مواظب باش، این سنگا میگه قدیمی هم. مواظب باش دست تو کجا میذاری؟ You climb well for one who folds maps. یه خوب You داری بالا jest, میری. but I have raised the frames of longhouses and hammered the ribs of longships. My hands are calloused from hard work. شت. چیکار کرد؟ اینجا رو نگاه کن. A stunning view. یک It reminds me of my early years منظره in Norway. قشنگ How I یاد used to climb the نروژ hills افتادم. beyond the wood. موقعی که از You تپه have ها an بالا میرفتیم. adventurous heart. قلب I hardly ماجراجویی see it داری. behind the table, but پشت میز now سخت I've watched you دیدنش. scale a tower in furs, soaking wet. I was rowdy in my youth. Hunting, sailing. I was a wildling of the open air before I became this staunch and stoic woman. قبل از اینکه اینطوری بشم خیلی ماجراجو بودم. A noble and worthy role, but not one I had ever imagined for myself. یک ازدواج تشریفاتی داشتم. چیزی نبود که خودم میخواستم. A Jomsvikinger, free to come and go as she pleased. I think so too. It may be we would have sailed together over the open seas, raiding or traveling. Or faced each other on the field of battle. Without your marriage to Sigurd to secure اگه peace, با سیگارد our ازدواج clans نمی‌کردی might still شاید be at war. با هم True. می‌جنگیدیم. Very true. آره راست میگی. Thank you for today. به خاطر امروز ممنون. Every bit of it has been a dream همش رویا and بود. I'm not keen to wake. Then don't. We can stay here as long as you نمیخوام like. بیدار بشم پس Yes. میتونیم اینجا بمونیم. هر چقدر که خواستی. What was that? اون دیگه چی بود؟ Oh no, I'm sorry. I متاسفم. shouldn't have. I نباید got این away کارو from myself. میکردم. No need to apologize. نیاز به معذرت خواهی Sigurd is کردن your نیست. brother and سیگار I برادرته. have put you in a very تو رو difficult توی موقعیت position. سختی The گذاشتم. heart does not do politics like the head. It may be the meat, it may be the air, but شاید به خاطر there's no هواش need باشه to ولی به apologize. خاطر این معذرت خواهی نکن. I am sober enough, به اندازه کافی هوشیارم. but the truth of it is, حقیقت I اینه have که felt this way for some time now. I care for you, Eivor. خیلی وقتی که به اهمیت میدم. میگم که من تو رو به عنوان دوست خودم قبول دارم. به حال این همسر برادرشه. I am honored by your feelings, Randvi, but I value you as a friend. I hope that does not disappoint. امیدوارم که It is ناامید my نشده highest باشی. praise. Of course, البته ممنونم. I do apologize. معذرت You میخوام. need feel no shame.
This stays نیاز between به us. شرمندگی نیست، بین ما And میمونه. at worst, we have had a beautiful day. حداقل یک روز As خوب friends داشتیم and kindred spirits. به More عنوان than enough for me. دوست. I would like to stay here, if it is all the same to you. میخوام اینجا بمونم I would like اگه that. تو هم دوست داری. آره. Randvi? خب رندوی ظاهرا رفته، برگشته به Must have returned to the اقامتگاه. settlement. خب دوستان این هم از گیم پلی امروز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. فراموش نکنید اگر از این نوع گیم پلی های به صورت ترجمه همزمان خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. اگه بغل زنگوله رو هم بزنید از انتشار ویدیوهای جدید به شما اطلاع داده میشه. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و کانال های دیسکورد اینستاگرام ما رو فالو کنید. تا ویدیوهای بعدی از کانال میستر گیم تیوی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.